tong sekot pen nanglitum media according jiro tum nang chitong thekpot nanglitum aphan ning aklong pen kero pilo karbing long arada farman pen BJP a party ahin pen nang tuma kero pilo lasinon nanglitum atheng no nilitum kethan ponji kangtung bangke karbiang long along lata isi apur kimu kimanji aphan dambom lo lason si nilitum ahin pen ke theklong dolo athe pipot ma ilitum 1986 a movement dolo 1995 ahut MOU itum agreement chitoklo pinangana kichun dolo halake ilitum gazette notification anta doponlo sta adhek kichun che dula lapen 2011 ahut ilitum MOU chitok det pen hele rongrang hele kaman pen itum kachedan pen kache song pen ajok ilitum MOS 1 agreement chitoklo 2011 aningkan lapen 2021 aningkan MOS 2 ilitum ako puthot song trok atum pen ilitum MOS 2 chitoklo lasuang bong pen ilitum akinang sok abotai botai ilitum rat atum political party atum crack jam political party atum socio organization atum student organization atum dak ilitum aphan akinang sok ahormu political demand ahormu bangke prabjin pen pachunai pu alam the lapen apor ilitum ka demand autonomous state lo sitami autonomous state angbong pen kopi posi itum autonomous state anpali uni detma lasong bong sita ilitum isi alam the chikroilo je ilitum autonomous state long lelang pusitame ilitum power bangke isi pen wansi ilitum laso power bangke autonomous state kelongji kapate bok het ji aphan itum claim pon nang pu puching waisi MOS 1 da chitoklo MOS 2 da chitoklo sita laso mokha itum demand charter mokha ilitum along kichun pu ilitum long theklong lelang lasi ilitum non BJP a party karbianglong ki japon team karbianglong atum bikheke dak aman githine Dr. Tuliram Ronghang CM sir ki japon lapen alang lilong haladak ilitum non hejong ki haipon ilitum AMP Omor Singh Tiso sir lapen MLA Dorsing Ronghang sir atum lapen team karbianglong atum japon si karbianglong pen isiabutung dampen ilitum aphan lanon agreement det aphi non 125 amendment ahut ilitum non amat prabjin men pachun nei pu laso anut phan kachi tongdam amini sar phan chi tongdam pen lanjot kali karbianglong team karbianglong CM sar atum japon si long kep autonomous council atum phan ta pangrum pen si huladak Delhi rong sopi long chingwai chingsai lo laso chingwai chingsai pen che don si isi langdam lo ilituma council along ke abanda banai lo ke thenai lo laso pot ilituma bangke power da omuchon lasong bong pen ansu se power ke palong je phansi ilitum bangke la 125 amendment ahut MOU MOS 1 2 sidame do an la MOU long pen chunche MOS long ki chunche 1 long chunche 2 long chunche anta ekel logot pachun nai pusi litum team karbiang long pen ki japon CM sir MP sir MLA sir atum la soputhak klardak pen home minister phan 25 July arni chetong damlo hala so chitong dam pen ladak 125 amendment hosi la do ana hormu pachun pon nai pu det pen aphi demand charter memorandum pidet pen aphi laso demand charter memorandum pidet pen halangli pen ilitum aman kithe home minister Ratna Singh home minister Amit Shah alangli ilitum aphan reply pilo je nilitum ahin pen state home minister phansi arpu peklo lapen state home minister si ladak kangchap kangsai laso akam claim bomlo laso kangchap kangsai abangke jongsi lake jongsi tanglo pulo tangte chikloyon aphi nanglitum laso committee tumpa nanglitum demand amokhaan nilitum ingchap ingsaipo laso demand charter amokhaan pen langpen nanglitum aphan puthot aku kepachunji aphan kachingwai aphan nanglitum phan nang hangponpo pula sonsi ilitum phan positive pen isi kilong pon dolo usi ilitum phan todap adap nili aman kido MLA sir Dorsing Ronghang sir aphan phone pen chingkilo alangli phone pen nili phan nang thanlo lahai hinlo lapen halaso longkep a council atumang bong pen bangke Boroland pen promote boro tadulo lapen apu Tripura pen adulo Khasi Jointia Garo tum tadulo
Mizoram ben dadu pusipu haladak lasi laso ang bong pen ana bangke ilitum Karbinglong Autonomous Council a leader CM sar tumsi Japon lasi lasong bong pen itum ningke ningke cha rong bangke lalo lasita me isi ang deng a step ke kichunpo lasi punat kachesong ahut ke latum hile kaman pen pinangan ilitum along avia phik kibunang kithinang laso na bang phuda dolo laso aman si ilitum non longpo lasi labangke ilitum Karbianglong arat along dak political party doan lapen socio organization doan dak kaprek NGO pen chenglok ke the kire tum sitame laso dimalong itum kachirap kachitodu nei akinang so dolang lapen kachirap kachitodu jia phansi nilitum ahin pen rat aphan sitame choning ripon lo ke the kire tuman sitame choning ripon lo lasi lason ilitum aphan correspond thek lason ilitum aphan nang kachingwai pen kipachun pon thek apotsi Central Government Home Minister Amit Shah aphan lapen ilitum non third time along Prime Minister Narendra Modi Prime Minister aphan stame Karbianglong arat hoi East Karbianglong BJP hoi Karbianglong BJP hoi pen stame alang liphan choro parlo lapuson dak kipa phihup lada kipa phihup pen kipa prang pon ji aphan six sidula jakong ansu se nang kipa bat pi aphan alang liphan ilitum ahin pen akiro pilo athe pipot ma ulangdam lo pulo tangte ilitum along non kidobom a council ke adhek alam ilitum chithan etme sida adhek alam ilitum ka chithan aphanta akasik sakdo non jong si 6 sidul alam lang lo pulote ilitum laso 6 sidul non amada bangke ilitum 26 seat tame seat inkoi ra trok sitame langdam etlo pulote ilitum open for all laso si mande lasi laso aphan jong si momo sitame athe ilitum non matke influx aphan konani ilitum kikhang nun ja jakong kansi doma ilitum kadok veda chichinilo lasi lason jong si pulotangte ilitum non 44 seat tame ilitum 100 la 25 amendment along ilitum bat ponpo laso along bangke 34 seat bangke ilitum bangke kopima ilitum reservation long si dopo the seat cap along bang si ladak tame itum open for all ke dopo lasi tame ilitum chingwai chingsai long si dulang kwantong si ilitum la pachun unjine kichun hosi ilitum anso se jakong pidunai akinang so dolang lasi lason jong si ilitum isipen jong si claim pon pulote autonomous state kilong dam jia phan bangke akate bokhet abangke ilitum thek pon long lo chichar pon long lo lasi ilitum ke chorolo lasi non isi bangke pinangan aku do thulang APHLC tumpen adhek kipudo kursing timung lo bodi alangli press release kipido BJP atum 125 si kinangjima autonomous state si kinangima rongarat tum inside ha lasona statement bang alang li pipiret nahi athe 125 amendment ke autonomous state aphan kilar kali autonomous state ke palong ji phan ilitum 6 alang litum si pupu ilitum dapu itum 6 sidul kilong tang a 6 sidul aprang a 6 sidul pen pulote MOU chitok lo itum jakong bat chat lo non MOU salong tame chun lo te itum a 6 sidul se aru jakong bat ko lasua jakong kipabat aphan lasua jakong kiwan aphan lasua jakong kiwan aphan bangke abadha vedet nangji usin ilitum ke kachoning rikang tung lajong si ilitum abadha dukok pulote labangke pilo ilitum 6 sidul ajakong pangtang nai puke ingho pen cholo in practical along bangke abadha si dukok po lasi alang litum sitame la 125 amendment along sita ilitum jakong pidunai athe pipot ma laso dim jong si itum jakong pidun lo pulo tangte ilitum 6 sidul ajakong bangke ilitum bat ponpo land right sita itum dak full pledged power itum chilong ponpo lasi lahaya mukha pen pulo tangte ilitum abangke non 125th amendment abangke prabjin pen kipachun ji aphan Karbinglong Autonomous Council BJP a party itum ke lake arsik jit pen chunvek nei puki claim ke damalong kadu kobita chirap du nai pusi chuning ripondo lasi nililong non aru spokesperson dolang besango alang lipenle aku ithethini public ponji pansi nili apor pipon open for all ke dopo lasi tame ilitum chingwai chingsai long sidulang kwantong si ilitum la pachun unjine kichun hosi ilitum anso se jakong pidunai akinang so dolang lasi lason jong si ilitum isipen jong si claim pon pulote autonomous state kilong dam jia phan bangke akate bokhet abangke ilitum thek pon long lo chichar pon long lo lasi ilitum ke chorolo lasi non isi bangke pinangan aku do thulang APHLC tumpen adhek kipudo kursing timung lo bodi
alangli press release ki pido BJP atum 125 si kinangjima autonomous state si kinangima rongarat tum inside ha lasona statement bang alangli pipiret nahi athe 125 amendment ke autonomous state afan kilar kali autonomous state ki palongji phan ilitum 6 alangli tum si pupu ilitum dapu itum 6 sidul kilong tang a 6 sidul aprang a 6 sidul pen pulote MOU chitok lo itum jakong bat chat lo non MOU salong tame chun lo te itum a 6 sidul si aru jakong bat ko lasua jakong ki pabat afan lasua jakong ki wan afan lasua jakong ki wan afan bangke abadha vedet nangji usin ilitum ke kachoning rikang tum lajong si ilitum abadha dukok pulote labangke pilo ilitum 6 sidul ajakong pangtang nai puke ingho pen cholo in practical along bangke abadha si dukok po lasi alang litum sita me la 125 amendment along sita ilitum jakong pidu nai athe pipot ma laso dim jong si itum jakong pidun lo pulo tangte ilitum 6 sidul ajakong bangke ilitum bat ponpo land right sita itum dak full pledged power itum chilong ponpo lasi lahaya mukha pen pulo tangte ilitum abangke non 125th amendment abangke prabjin pen kipachunji aphan Karbing Long Autonomous Council BJP a party tumke lake arsik jit pen chunvek nahi puki claim ke damalong kadu kavita chirap du nahi pusi chuning ripondo lasi nililong non aru spokesperson dolang besango alang lipen le aku itetheni public ponji pansi nili apor pipono non head jong itu mes spokesperson penangan India especially ke 125 lah so amendment lah so kutha 125 lah so amendment Ladakh kacil ke Somker district autonomous district lo India lo North East ambong especially ka yang lo ke oldest lo dek se Dima Hasao lapen ke Guluran territorial council lapen Mizoram along som thom ke thom do hola dakta Lai Autonomous Council lapen ke Pawi lakher lapen Chakma lapen Arunachal ke Pilma Meghalaya long ta ke thom do khasi bengal bengal la kanto koi paro pet lapen ke Tripura long isi do hola bangke ke Pilma la so Tripuri Autonomous area district council kanto koi kep laso kep angbong pen ke anutin along adimana bang ke chipong et palam ke litum ku damde la songbong pen bang ke post pawang full ko litum la chipo bang ke laso district no ka jam no akit henai lapen aban nai akit henai lapen aban nai autonomous district along kilong nangji somsuri ahubidha dak dopik ta ini tum kadiman ta building pitlo autonomous state provision ta ini tum anduk so provision ta penangan isi apor hot movement claim no so movement ki claim hot ta movement ki claim hot bang tharu se prandam lapen ke peaceful democratic mass movement ku sikulo hola so afitro ba ko bang thuno hilik or song ok chumpan asong atum tanang claim lo la tum chipaduk lo laso chipaduk pen bang tharu hini ba se prandam lo tabe bang tharu sira bang shok siket po arat atum bang ke relief camp malong si kisum ki boy bang nang lo laki ini tu image hini kadu ko dai le laso pena jok pena bang ke latuma hi athangka central government state government lapen especially bang ke non dili tu malong CM Dr. Tuliram Rohang ala tu initiative and pen abang ke latu pen chingwai chingsai to lo song throk asong pen latu chingwai lo chingwai pen si ingsamjin ki dolong phal itu kadu ko ta long lo laso ingsamjin kilong aputha ka bang ke la bang ke initiative Ladakh kiwan power kiwan koson di Ladakh ke hini ke thom itu langga pagane isi abang ke government tu ke chitok laso power isi abang ke government tu chitok te pin pen sita negotiation pen tuan una jako lahai bang ilitung lam ram nai chingwai pin dalang itu alang personal initiative alang genius effort asai Dr. Tuliram Rohang kewan laso jako ilitung tekno lapen aku isi bang ke teklong lo non laso si tok apang ke kadu kota samjin apang kusi pulo sita APHLC atu me pulo article 280 ke labang ke pinoma panchayat assistant principal se patai ladak itok ke lason kali ilidong kimang dam ke 125 season along lasu article 280 along anghap ki thodun si ilidong phanta tangka maha available ke wajib pan laso si lapen panchayat ke ladaka bangke nang apply play to say home minister be amara declared no plan to introduce panchayat system in Assam tribal area the ministry of home affairs
dak kasil tumi penangan ka declare do la sila dak bangai to tele pa coba dak dia piloma 6 schedule area long bangai concept is to introduce to bangai la bangai kali la si je potom ili dum theglong lo non ili tumalong penangan power do land power da franga bangai asabe sita non la so MOS la so ka implement no te land power long bangai franga ili dum ke settlement awe tanong settlement som thom hormo do la settlement and starting effort ke construction ai kadu ka power ma kai da ini tum lo selam lo da ini tum mithang ja kom da long po la so ku thak number 1 is at the mai achievement ma ke la han lo la pen ke mo het pu lo ini tum fa alang tu chitok te pen te sita aka prek effort ki en pen la da ke wan una ja kom abang hola MLA bang CDC ko pa commission thegong la besi bang ke police town and village police town and village police abang kela Assam Police Manual Act pen amendment ji lake wan kali ladakh abang ke Karbi Anglong ilitum own authority pen selam pen si la so police abang ke ladakh abang ke par jadi lahaya jakong abang ke ilitum ke khadu ko eta churu nai ing samji be welcome nai la so 105 amendment ing samjin be ke pachun ji aphan peaceful coexistence la so approach abang ardi kinang ilitum aso ardi pilo pulutang tela si ilitum abang dak ki claim nang yason ki pachun ji do olang eli tum ifran non eli tum phan penang ada subject bang legislative executive financial power lahi eli tum phan nang pilo te bon sida ki claim nang ji dola ko lahi ki claim nang ji aja ko along la an su se pachun pon dia phan la so phan si don eli tum nang ke pilo bala dak par ja thulo la si don la sa amendment abang ke prapjin pen pachun po la pen along kapre a six schedule area long pen ili tumpen cihoman erji ko bangai kali talang li tumpen li tumpan lasu opos avelo ili tumdak kar bianglom kaduk awe akhe ya tumpan an sita ili tumabang he lada kichiwan thuye phan isibet aja kompen ako hempret ke pachun dia phan laso phan sili to ke parjab dia pasi do ili tumbage kaduk awe ta se lasi komai me bangai pu governor power abang pakom he komai me bang ki pu abang ke lage piloma panchayat assistant se wan lok lo mai me bang ki pu bang ke lage autonomous state kali lo pawir dat lo ci compromise da lo pulai to tel li lagi ki pachu bai lam lahai pachu bai atu ma phan ini to ahok a reply ki piya phan sin tum pinya bang ke lada nang to ma thinglo is kar biang long BJP ahin ke nang to phan derivation ki pilo jong sipinya lam do kote a runo del to malong ka dat dolang ni del to ma puronjit kram sa dolang puyo long kiri kiso kadolan dan hai jer ko tum kado kai la chanen le pai ko da silan so ili tumalong penangan power do land power da franga banke asabe sita non la so MOS la so ka implement no te land power long ba franga ili tum ke settlement awe tanong settlement som thom hormo do la settlement and starting effort la ke construction ai kadu ka power ma da ili tum lo selam lo la ini tum mithang ja kom da long po la so ku thak number 1 is at the mai achievement ma ke la han lo la pen ke mo het pu lo ili tum phan alang tu chitok te pen te sita aka prek effort ki en pen la da ke wan una ja kom abang hola MLA bang CDC ko pa commission thegong la besi bang police town and village police town and village police abang kela Assam Police Manual Act pen amendment ji lake wan kali ladakh abang ke Karbi Anglong ili tum own authority pen selam pen si la so police abang ke ladakh abang ke par jadi lahaya jakong abang ke ili tum ke khadu ko eta churu nai ing samji be welcome nai la so 105 amendment ing samjin be pachun ji aphan peaceful coexistence la so approach abang ardi kinang ili tum aso ardi pilo pulutang tela si ili tum abang dak ki claim nang yason ki pachun ji do olang ili tum ifran non ili tum phan penang ada subject bang legislative executive financial power lahi ili tum phan nang pilo te bon sida ki claim nang ji dola ko lahi ki claim nang ji aja ko along la an su se pachun pon dia phan la so phan si don ili tum nang ke pilo bala dak par ja thulo la si non la sa amendment abang ke prapjin pen pachun po la pen along kapre a six schedule area long pen ili tumpen cihoman erji ko bangai kali talang li tumpen li tumpan lasu opos avelo ili tumdak kar bianglom kaduk awe akhe ya tumpan an sita ili tumabang ke lada kichiwan thuye phan isibet aja kompen ako hempret ke pachun dia phan laso phan sili to ke parjab dia pasi don ili tumbage kaduk awe ta se lasi komai me bangai pu governor power abang pakom he komai me bang ki pu abang ke lage piloma panchayat assistant se wan lok lo
Maine bang pipu bang kela ke autonomous state kali lo pawil dat lo ci compromise dat lo pulahai total li lagi ki pacu bay lam lahai pacu bay atu aphan ini to ahok a reply ki piya phasin nel ton pinya bang kela dak nami to thingno is kar biang long DJP ahin ke nami to han derivation ki pilo dong si pinya lam do kote a runo nel to lo ka ki dak dolang ni nel to puron jit kram sa to dolang Uyo long kiri tiso tadolan, dan lo hai jer ko tumi tado kai lai chanen le lai tu ko basilan so.